Olu lusasazo ngqo lweendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazi eziphambili. Xa sibuyayo sihleli endlini enkulu sihlale bobosini sithini xa sifika amanzi agcwele and asikwazi uhamba ndabe ndisoyika ke ukuba umntana zalala phi naye. Ngabafundi abangaphaya kwekhulu abafuduswe kwingingqi ezikhukhulisekileyo kumasipala waseKouga nanjengoko imvula emandla iqhuba nokuphuphumalisa imilambo namadama kwaye kukho neentsapho ezalileyo ukufuduswa nangona zilunyukisiwe. Umongameli uCyril Ramaphosa uthi uMzantsi Afrika uyalihlonipha kakhulu indima yelizwe laseKenya yokuvula ikroba kwingingqi yempuma yeAfrika kwanokuba lilizwe elihlala liphakamisa ukuba kubekho uxolo, ukhuseleko nophuhliso kwilizwekazi iAfrika. Kwezemidlalo, iqela leBafana Bafana lifike lazigxumeka intente kwinkampu yasePachuca eMexico apho lamkelwe ngesithethe selalizwe. Molweni mzontsundu, singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlwanje, singalibasanga masingene emxholweni. Ngabafundi abangaphaya kwekhulu abafuduswe kwingingqi ezikhukhulisekileyo kumasipala waseKouga nanjengoko imvula emandla iqhuba nokuphuphumalisa imilambo namadama, abasemagunyeni bathi malunga nabahlali abangama-20 balile ukushiya amakhaya abo nangona befumene izilumkiso eziliqela kwingingqi yaseNelson Mandela Bay. Ngabantu abangaphaya kwama-300 abafuduswe kwiindawo ezikhuselekileyo, lo gama kutyalwe amaqela enkonzo ezingxamisekileyo kulo masipala. Abahlali bashiya amakhaya abo beyokukhangela ukhuseleko. Ezi ntsapho zinentlungu enye, amakhaya abo angenwe ngamanzi kwaye abanandawo engenye yokuya. Emveni nje kweeveki ezimbalwa kudlule izikhukhula ezishiye uninzi lunxunguphele, izantyalantyala zemvula ziphinde zadala inkxalabo. Sithe xa sibuyayo sihleli endlini enkulu sihlale bobosini sithini xa sifika amanzi agcwele and asikwazi uhamba ndabe ndisoyika ke ukuba umntana zalala phi naye. Safowunela ukhansila sicela azobona, waza ke wazobona kwathiwa masiye eholweni. Osibini ndavuka amanzi egcwele endlini yam, asabi nandawo yolala nabantwana bam. Ndabiza ukhansila wathi masize eholweni. Eholweni ke sizileke phezulu apha safika safumana isoyo. Fana kwathi isoyo tuthi namhlanje silapha. Ngaske sifumane uncedo lophuma lamanzi pha endlini yam. Kungekudanga apha kukho inkondekazi neminyaka engama-74. Ikhaya likaNomalungelo Nqosi lingenwe yimvula kodwa akafuni ukulishiya. Uthi uxhalabele izinto ezisendlini naza kuthi azishiye ngemva. Ndinakwazi ubheka eholweni. Ngoba kaloku apha endlini ndenza apha endlini ndafika ngoku ndibuya apha eholweni into zam ziphelile zibiwe. Umasipala iKouga ubongose abahlali ukuba basebenzisane namagosa abo. Oku nanjengoko abahlali ababalelwa phaa kuma-20 baseGamtoos River bengafuni ukushiya amakhaya abo nangona idama elikufutshane liphophoka lubeka amakhaya ebungciphekweni. The river levels was rising extremely fast and still is. There's houses that's beginning to flood as we speak, and we need to make sure that our residents are safe. And so we are keeping, as you said, we're keeping a close eye on the situation there. Kusenjalo bangapha kwama-300 abahlali bakumasipala oMbaxa eNelson Mandela Bay nabathe basuswa kumakhaya abo babekwa kumaholo kwakunye neecawe ezikufutshane. Iindlela ezichaphazelekileyo kweli phondo zivaliwe. Nabaqhubi babongozwe ukuba baphephe indlela ezingathi zibe nezikhukhula. Kwiindaba ze-SABC, ndingo-Anda Nqonji, eGqeberha. Amanini bebhasi ezihamba imigama emide bathi liyakhula inani labemi bamazwe ngaphandle abaphuma kweli besiya kumazwe asebumelwaneni. Omnye umqhubi eThekwini uthi inani labakhweli likhule ukusuka kuma-20 ze laqabela kuma-50. Ukholelwa ekubeni abanye babakhweli babuyela kumakhaya abo ngenxa yoxeleshwano ngezikhondo zamehlo luqhubayo kweli kwanoqhankqalazo luqhubayo oluchasene nabaphambukeli abakweli bengenampepha mvume. Umnikazi wamabhasi uFrank Radebe athutha abagibeli abasuka eThekwini beya eZimbabwe uthi usebone
sinuka isibalo sabantu abasuka kuleli beya emakhaya eZimbabwe. Kusukela kuqale imibhikisho elwisana nabantu bokufika abangenawo amaphepha, usenyuse ukuhamba kwamabhasi akhe kusukela kwamabili kuya kwamathathu ngeviki. Inani labantu liya increase. Sithole ukuthi from an average of 20 people siya ku 30, 40, 50 per trip. Abanye bayasho ukuthi abasabuyi, abanye bayasho ukuthi basayophumula. Ubuye waveza ukuthi yize isibalo sabaya ekhaya sinyukile, kodwa lisekhona idlanzana elibuyayo liza eNingizimu Afrika. Omunye wabagibeli uthi uphoqeleke ukuthi abaleke lapho ebehlala khona eNanda ehlaselwa. They are saying we are taking their jobs, but we are not taking their jobs. We are skilled in those jobs and they don't know how to work those jobs. That's why we are doing the job, but they are hitting us. Abanye abokufika abanamaphepha bagunyaza ukuba kulelizwe bathi bazobuya kuleli uma isimo sesibuyele kwesejwayelekile. Abanye bathi bahamba ngoba beziphephisa. Cha, ukubuya ngizobuya, isimo lesi asiphazamisa indawo ngoba nakhona kukhuluma iqiniso, nakhona mase usendaweni ungabili ngekuyona ufuna ube nephepha into ogunyazayo ukuthi ube kunaleli lizwe. Ikomishana ebhekele amalungelo abantu ithi isiqaphe solokhozi lesimo ukuthi uhulumeni uluphatha kanjani lolu daba. Londi Radebe, SABC News, eThekwini. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi uMzantsi Afrika uyihlonipha kakhulu indima yelizwe laseKenya yokuvula ikroba kwingingqi yempuma yeAfrika kwanokuba lilizwe lihlala liphakamisa ukuba kubekho uxolo, ukhuseleko nophuhliso kwilizwekazi iAfrika. Ebesindleke ugxako wakhe kwilizwe laseKenya umongameli William Ruto kwizakhiwo zomdibaniso. Omabini lamazwe akwilinge lokwandisa izivumelwano zokuqinisa ubudlelwane. Ilizwe laseKenya lelona lizwe lirhwebelana kakhulu noMzantsi Afrika kwimpuma yeAfrika. Kubaluleka kokuba kubekho isivumelwano sokutyelelana phakathi kwalamazwe kungekho sidingo sevisa. We commended the visa-free regime in place since 2023, which has measurably boosted tourism, trade and cultural exchange between our two countries, and committed to resolving the outstanding challenges that remain. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi imingene ekhoyo kumba wemfuduko idinga intsebenziswano kwihlabathi. What we seek to do is to get the issue of migration so broadly and properly addressed, and where we should get as many key role players, countries, leaders in countries to work together to address the challenge of migration. Ukanti umongameli William Ruto kulindeleke ukuba azimase ingqungquthela ye-G7 eFrance kwakule nyanga. Zombini ezinkokheli zigxininise ukuba ilizwe leAfrika kufuneka livakale ngamandla kwimiba yehlabathi. It is because it is no longer possible to ignore a continent as big as ours, with 1.5 billion people, with the largest reserves of resources, whether energy resources, natural resources. South Africa, as Kenya does, always make it a point that where we represent either South Africa, anywhere in the world, at a forum or otherwise, we always speak about Africa first and possibly last about South Africa. Because it's important for us to be promoting the interests of our continent. Kusenjalo omabini lamazwe avumile ukuba ingingqi yeAfrika yorhwebelwano ngaphandle kwemiqathango kufuneka idale imisebenzi nophuhliso loqoqosho.
Kwalapha ezindabeni, inkundla kamantyi yaseRhawutini ifumanise ukuba usomashishini waseMntla-Ntshona uBrown Mokgotsi akayifanele ibheyile ngelithi angaqhawula. Ngoku masithume umntwana evenkileni. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube ngokuba uthi SABC indaba zesiXhosa. Ungalibali ke ukuba ziyafumaneka izindaba zisasazwa ngqo nakwi-app yasimahla i-SABC Plus. Ucofe nje u-SABC 1 ngeli xesha xa sihlabela mgama. Ikomishoni kaMadlanga ikukhabile okuphakanyiswe nguColonel Galvin Jacob ukuba wenza konke okufanelekileyo ukugcina iziyobisi zecocaine ezingange-541 kilograms nokwakholela ekubeni azibeke kwiziko elingakhuselekanga lasePotchefstroom nalapho bezisemngciphekweni wokubiwa. Kodwa nangona kunjalo ubungqina bekomishoni buveza ukuba kwakukho ndlela zimbi. Nkamalala kungekho sebela kusithela amagqwetha kaColonel Galvin Jacob oyinkumanda yebutho lokhetshe KwaZulu-Natal ogagene nekomishoni kaMadlanga ibeka elubala ukuba kwakucwangcisiwe ncakasana ukususa kwakhe iziyobisi zecocaine ezingangobunzima be-kgs ezingama-541 kwisikhululo sabakwantsasana isiphingo ukuya kuzibeka kwiziko lasePotchefstroom nalapho zabiwa khona. Oku nanjengoko ubungqina budiza okuvakaliswe nguJacob esithi wajonga nkalo zonke ezikhuselekileyo mayelana neziyobisi njengobuxoki. So you lied to him. You said you had exhausted all avenues. I didn't lie. You lied because you've accepted that you had not. You had not exhausted all avenues. I put the decision on him, Chair. Kananjalo ikomishoni ibhenele kubopheni komofu kwelithi isigqibo sikaJacob yaba lilinge okanye inyathelo elicwangciswe ngabom. I'm looking to prove that there was capacity in and around Durban for 541 kg heroin. You didn't have to go to Potchefstroom. That's what I'm trying to prove. I'm not disputing, Commissioner, that there would have been. Okay. Lo gama ikomishoni ivile ngobungqina bangaphambili ukuba iziko lasePotchefstroom beliyi-ofisi yezolawulo hayi isikhululo samapolisa yaye umgangatho walo ubungakhuselekanga ukugcina icocaine. Oku nanjengoko belinomzila ukuqhekezwa zizigilamkhuba kunjalo nemigqaliselo yokhuseleko ibingafanelekanga ngexesha likacimicimi. Kambe ke uJacob akalugobanga uphondo ngokuphathelene nalenyaniso. I'm concerned about the dismissive attitude you appear to have towards these drugs. Ukanti ke ingxoxo zale komishoni ziza kuqhuba ngentloko inqunyanyisiweyo yaKwaZulu-Natal yebutho lokhetshe iHawks unjengelelisi Jasinona elindeleke ukuthabatha iqonga. Sikhatyiwe isicelo sebheyile sikasomashishini waseMntla-Ntshona uBrown Mokgotsi inkundla kamantyi yaseRhawutini kwityala lakhe apho uMokgotsi watyholwa ngelithi kwakukho abazama ukumbulala. Lo kaMokgotsi utyholwa ngokuba wadubula izihlandlo ezili-11 kwimoto yakhe ngoNovemba wonyaka ophelileyo ephethe umpo ongekho mthethweni nekuvakala ukuba unento yokwenza nolunye ulwaphulo-mthetho. Ewisa isigwebo umantyi uthe uMokgotsi usilele ukunika umtshutshisi idilesi engqinisisekayo apho enokulandelwa khona koko ngaloo ndlela udala ithuba lokuba abonwe njengomntu onokubaleka ityala. uMokgotsi wabanjwa ngomhla we-15 kwinyanga kaMeyi kwaye ujongene nezityholo ezinobuzaza zokuba nompu kunye nembumbulu ngongekho mthethweni, ukukhupha umpu nokuphazamisana nengalo yomthetho. Case is postponed to the 12th of June for your lawyers to obtain copies of the docket as well as to arrange the trial date.
You are in custody as bail is denied. You'll appear in court number 23. Umukhozi uza kubuya kwakho enkundleni ngomhla we-12 kuJuni kwaye inkundla inike ithuba namagqwetha akhe ukuba angenise amaxwebhu ekopi zedokethi lakhe kunye nezinye ingcombolo ezibalulekileyo kweli tyala. Lo kaMokgotsi uza kuhlala ngaphakathi eziseleni de kube ngulomhla wokubuyela kwityala. I-Democratic Alliance ibongoza iYunivesithi yaseWits ukuba iphande ngokukhawuleza izinga eliphezulu lokusweleka kwezigulana ezinxulumele notyando lwentliziyo kwisibhedlele iCharlotte Mxeke eRhawutini. Osisithethi sezempilo se-DA eGauteng uGqirha Jack Bloom utyhole isebe lezempilo nesibhedlela malunga nokunika ulwazi olulahlekisayo kwakunye nokufihla iinkcukacha malunga nendlela elisebenza ngayo icandelo lotyando lwentliziyo nesifuba kwesi sibhedlele. Bloom uthi iinkcukacha manani zibonisa ukuba kwizigulane ezilinganiselwa kwe-166 kubhubhe izigulana ezingama-23 kutyando lwentliziyo olwenziwe ngo-2025. Uthi eli nani liphezulu kakhulu xa lithelekiswa namanye amazwe. The Democratic Alliance is calling on Wits University Vice-Chancellor Zebulon Vilakazi to urgently investigate the causes of the appallingly high mortality rate for heart surgery at the Charlotte Mxeke Johannesburg Academic Hospital. And it's an academic hospital, which is why we are involving the university. Isebe lezempilo laseGauteng lizikhabile izityholo ze-DA. Lityhola iliqela lezopolitiko ngokujongela phantsi icandelo lalo. We'll make sure that we support the hospital and make sure that they are focused, do their work, make sure that they assist those people that are coming, vulnerable patients, and they are assisted accordingly. Intloko yecandelo lotyando kwisibhedlele iCharlotte Mxeke, uProfessor Tifelimbilo Lubengo, naye ulikhusele licandelo. The cardiac surgeons have left. They have left in private practice. And the few that are remaining, we are putting them under pressure when they are doing their best. I'm just asking, clinical issues should not be taken into politics. You are demoralizing us. IWits ixelele unondaba belijelo ukuba lo mba ukho phantsi kuxanduva lwayo. Ithe ingqonyela yesibhedlele kunye nesebe lezempilo ngabona bakulungeleyo kuphendula kwezityholo zenziwe iDA. Ukanti esisibhedlele sithetha ngaso kweli nqaku yiCharlotte Mxeke kutyibilike ulwimi nxe. Iqela umkhonto wesizwe liza kubhengeza amagama abagqatswa balo kwizikhundla zosodolophu zomasipala ombaxa abasibhozo beli kwisithuba seveki ezimbini. Oku kuthethwe ngusosiba jikelele we-MKP umnumzana Sibonelo Nomvalo kwinkomfa nonondaba eRhawutini kulandela intlanganiso yeenkokheli eziphezulu zeliqela. Usosiba jikelelwe MKP uthi baza kwabhengeza ingaphelanga lenyanga amagama abagqatswa kwesobusodolophu koomasipala abambaxa abasibhozo eza kufunza ngabo kunyulo iMKP. The leadership of Umkhonto weSizwe Party will be making a public announcement of the candidates who will be representing the party in the 8 metropolitan municipalities in South Africa. Eziyandigile ngemibedlumzi yakutshanje umnumzana Nomvalo uthe iMKP ayilali ngengubenye neqela loluntu iMarch and March nakube nengqinile ukuba bayathetha nayo. We recognize the March to March movement and the concerns it raises for our communities, particularly regarding immigration. The voices of the people must be heard, and we acknowledge the role such initiatives play in bringing these issues to the center of our national discourse. Kwezemidlalo iqela leBafana Bafana lifike lazixumeka intente kwinkampu yasePachuca eMexico apho lamkelwe ngesithethe selalizwe. Inkqubo yokuzilolonga kwabadlali ihamba kakuhle begxile kumalungiselelo omdlalo wokuvula itumente neMexico ngolwesine weveki ezayo. Ukhuseleko olujikeleze le nkampu luluqilima ngeyona ndlela ukuqinisekisa ukhuseleko lwabadlali.
Le yinkampu ezakuzinza kuyo iBafana Bafana lo gama ithatha inxaxheba kwindebe yehlabathi ePachuca kumgama wekilometha ezi-90 kumntla-mpuma wesixeko saseMexico. Gala lesizwe lamkelwe ngezipele lisakugaleleka yaye ukhuseleko luluqilima maxa onke. Imbali iza kuziphinda ngolwesine xa iMexico isindleka uMzantsi Afrika kumdlalo wokuvula itumente eAzteca Stadium. Kaloku yayikwanga lamaqela avula itumente yayisindlekwe nguMzantsi Afrika ngo-2010. Kusenjalo iIran iza kudlala ekhusini umdlalo wokugqibela wokuzifudumeza eTurkey phambi kwengxikela yendebe yehlabathi. Ikhe yathandabuzeka intatho nxaxheba yeliqela kwitumente sukela oko iMelika yaqalisa ukuhlasela ngentolomlilo iIran ngasekupheleni kukaFebruwari. Gala le-Iran sele lidlale imidlalo emithathu yocweyo sukela kuqale imfazwe labethwa yiNigeria ze loyisa iCosta Rica neGambia. Gala le-Iran liza kuzinza eTijuana ze libheke eLos Angeles yokudlala imidlalo yalo emibini kaGroup G neNew Zealand kunye neBelgium phambi kokuqoshelisa nge-Egypt eSeattle. Kanti ke izixeko ezakusindleka imidlalo zimanxada-nxada zilungisa izidlo nezipiliboco zazo ezidumileyo njengoko zilungiselela kwamkela abalandeli abaza kugaleleka bephuma kuwo omane amagumbi omhlaba. Well, listen, if you want a little piece of our culture, right? The Cuban sandwich, croquetas, and cafecito are really the way to go. It's a way to experience it next to having a cigar and putting on a Panama hat. Izidlo kunqamlisa nje indwendwe zangaphandle ngencamisa yoncuthu lwezibiliboco eziyinxalenye yesithethe selalizwe nanjengoko sele igalelekile ingxikela yehlabathi. I don't know, I like the cheese. Sibuleleke mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe sinaziseke ukuba indaba ngomgqibelo ziza kudlala ngentsimbi yesibhozo ngenxa yemidlalo kamnandi. Bhetani mawethu uqikelelo lwemozulu lumi kanje ngokuhlala nje sabona into yoba athanda uba mahle kakhulu amathuba emvula kwiindawo ezikumzantsi ntshona welizwe ngokunjalo nakwiindawo ezikwempuma yelizwe. Kanti ke xa sijonga ngomsombukeli sabona into yoba lithe rhwelele ngamafu izulu kwiindawo ezininzi zelizwe zikhona ke nezibhaxu zenkungu kwimimandla esentshona. Kanti ke amathuba athande ukuba mancinci phaa kwiindawo ziphakamileyo kwimpuma yelizwe kuya kuthi kapha koPulukwane mahle kakhulu ke phaya eMpuma Koloni. Kanti ke mbukelo uyabongozwa into yoba uqaphele kaloku la moya oya kube ubhudla ngamandla phaya kunxweme lasentshona Koloni kuya kuthi phaya eMpuma Koloni ngokunjalo nemvula engamandla phaya eMpuma Koloni. Indudumo ezimandla zilindelekile phaya eFreystata kuyaqhina phaya KwaZulu Natal. Kanti ke ngomsombukeli kulindeleke ikhephu phaa kwiintaba zokhahlamba. Kanti ke nokulatyuza kwamaza kulindelekile phaa kunxweme laseMpuma Koloni. Wona amaqondo okutshisa aphantsi nangomso abonisa into yoba kuthande kubanda phaya eRhawutini ngo-14 degrees ngelixa phaya eCarltonville ingu-13. Kanti ke ngoku kwiphondo laseLimpopo singatsho sithi noko thande ukufudumala kakuhle ngo-26 phaya eThohoyandou. Kodwa kakuthethwa loo nto phaya ePulukwane nalapha amaqondo ebetha ku-17 degrees. Masambe ngoku singene phaya eMpumalanga nalapho sibona into yoba amaqondo nakhona athande ukuba phantsi ku-11 degrees phaya eStanderton ngelixa kubanda ngo-14 phaya koSikhukhuza. Kanti ke phaa KwaZulu Natal siyabona into yoba nakhona amaqondo aphantsi eMgungundlovu ngo-18 ngelixa phaya eKokstad silindele u-12 degrees obandayo. Masiphinde sihambe embukeli ngoku singene eMpuma Koloni nalapho ke livakale lafuthe lo msingomoya obandayo amaqondo aphantsi phaya koNxuba ngo-12 ngokunjalo naseKomani. KwaNojoli silindele u-13. Uba ke wena mbukeli phaya eNtshona Koloni lindela imozulu ethande ukubanda kakhulu. eLensburg nje amaqondo abetha ku-12 ngelixa koVostile nakoKapa Lodumo ingu-17 degrees Celsius. Ngoku singena phaya kwelaa phondo laseNorthern Cape nalapho amaqondo ephantsi ngo-13 degrees eQorumane ngokunjalo
waseKimberley. Ngoku uMasibekisi Mpiko eFreystata nalapho nakhona kuthanda ukubanda ngo-12 degrees phaya koBloemfontein nako-Kroonstad. Ukuba ke wena mbukelo kwelaphondo lase-Northwest lindela imozulu ethanda ukubanda kakhulu nalapho amaqondo ebetha ko-13 degrees phaya ko-Klerksdorp ngokunjalo nako-Ottosdal eTosca nakhona ngu-15 degrees. Maniphele emehlweni sale ntliziyweni kamnandi mawethu.